Para dumadik sida labda karya sidaning don. Mangkin titiang wénten ring sisi kiwa titiang inggih punika. Om Swastiastu. Tepuk tangan untuk penabuh. Ampura, kari tiang ten karya, kari tiang resepsi niki. Luar biasa. Sobangan mula keren. Wih. Pak Prof, terima kasih. Tuh, kan sing manis sih. Aduh. Karya agung. Tiang nyah jak patut MC malu. Lah, bondres yang sudah terkenal di Bali, Nusantara, sampai alam gaib tuh nih. Kéngkénan. Né nak jujur. Niki, itu yang ngajak tali, pergi, pergi. Kan ada, kan? Bes karuan kéné ramén semetoné tuh. Asal buah ada ayatnya di Bali, nyidang pabria-pabriuk, paras-paros kadi wau. Legong. Penabuh saking Sidi. Sanggar Sidi Jaya Abadi. Yén jani kan sekaa gong luar biasa. Penabuh duéné, terima kasih. Sekaa gong. Apa ada sanggar? Menyalawi. Sing, sing, sing. Nika apa ané endut nika tapi ada sanggar. Bapak apa tak anénya? Oh. Apa? Akaluki. Wah, sanggar Akaluki. Dia mula top. Yang mula negak di jeroan bocok sok. Jaja kotak. Gedén kotak jaja, ini namanya kotak nasi. Ya, aku mesti mani ngusut nih makan, mani kita nasi baru buka jaja. Ah, kotak isi jaja. Tuh kan tunas pewarak. Kumis sugih. Suud niki bulan Oktober bin karya nggih. Isi kontong. Sing amprah udah jadi nak lain saja. Mana itu kan MC-nya wah seniman yang kita amprah, tapi titiang astungkara bersyukur titiang dadi seniman, bersyukur titiang dadi pelawak, bersyukur titiang dadi pragina, mangan lah. Ring galah sané becik puniki, tapi mawinan karya niki hanya bisa dilangsungkan 30 tahun sekali. Yén sing jani ngayah bin 30 tiban iraga bisa dadi déwata. Makanya semeton sareng sami yén ada karya gedé kéné, manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Kemudian ada ngenteg linggih. Kemudian tiap 30 utawi 25 tahun atau 35 tahun dilaksanakan ngenteg linggih. Nika ditujuan napi? Untuk merubah sistem generasi. Yén pidan pekak iraga dadi panitia, dadi bapané. Bin selaé tiban iraga. Wajib tuh. Man milu. Kambingé tampang. Makanya niki onyo ajak inilah gumi Bali yang harus iraga jaga sareng sami, napi malih wénten ring jagat Sobangan, ngoyong di alas Sobangan, gumi ané tenget, gumi ané mawibawa, yadnya nyidang sebagai anak Bali, pang tetep ngajegang seni lan budaya Bali. mayadnya da luang-luang. Di Bali to gampang mayadnya, bedik ngelah, bedik aturan. Liu ngelah, liu aturan. Sing ngelah, to mayadnya. Gampang. Om patrem, puspem, palem, toyem, yo mabakta prayascati dengan jalan apapun kau menyembahku, setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, setetes air, jika kau persembahkan dengan tulus, itulah sebagai yadnya yang utama. Tapi nak Bali niki seni. Sing ada ngaturang bunga gén, sing ada ngaturang buah gén. Tangké dadi besik, dadi gebogan. Tebu gelang, apa-apa tebuné. Dadi canang. Oh. Don ia ngelah, kojonganga, tangkianga, dadi canang. Makanya agama nika agama simbol di Bali. Lu simbolné segitiga, segi empat, bunter. Segitiga betén. Asal pun di Bali magama segitiga betén. Contoh, di Banten. Segitiga napi? Segehan, anggon tangkil. Mecaru, anggon sanggah cucuk. Segitiga betén, khusus Kuta Kala. Yén di gamelan, kecek. Apa yang lucu, sing lucu pasti kecek. Yang gua ngajak khusus. Uling tiang cenik kanti moné umur dangin tang asa nu monto umur. Mula nyoman awet ngono. Sehat, Man? Aduh. Mati mati pala sing ada ngolin mati. Gitu di Bali segitiga gamelan kecek. Makanya misi bedawang nala. Di situ pun gamelannya kecek. Bedawang nala penyu pondasi simbol segitiga. Sing ada gamelan kecek ini misi pecel lele. Pasti penyu. Yén di manusa segitiga aja betén. Nah, kan iki bentuk cawuké segitiga. Ini pondasi ada dalam rumah tangga, nah, kalau mulang pegelem menem bedagingan, ini sumur. Yén né bangun sing dadi bang godoh. Makanya konsep di Bali pur puah suah asal nénten tek makeburan. Serana tekek-tekek les. Ini pur buah ini, makanya buah, makanya konsep yadnya segitiga, menék gedé segi empat. Napi contohnya asagan. Ceper, klatkat, menékan. Oh, menék-menékan tuh. Yén di gamelan kangsa, merpat. Yén di manusa, baju. Sakala melén nak baju pidan ajak baju jani, yén pidan nak tua ke pura, mabaju misi angkin srét. Saut gini. Sing ada yuk perangkat sing kayak. Agar masih ada yuk. Makanya pidan misi angkin, yén zaman jani lén. Angkin ilang, BH gén. Sehingga Gunung Agung tak Gunung Batur menék. Iraga dadi mangku mara kita makedis gitu. Tes gitu, cek menah gitu. Wah. Isap matisin pang belum jo pang molas aja. Udah bengong kanti komplit bebadake mangku. Rasa no. Wow. Makanya jani liunan éwér tetapi demit, tapi mawinan éwér. Menah yo, tapi yén tolih, ini apa, Bu? Tuh éwér demit ada itu. Suruh kunannya éwér demit. Ngobrokan. Beli Londoso Fiori merah. Iya, apa? 32B ukuran. Iya, kayak ukuran kawan tuh. Biasa moné ya. Goreng meli Fiori begitu mau brokat langah. Langah saja. Yén sing tolih ada, yén tolih sing tadi koné, oke, beli HP baru, mila iPhone, iPhone HP ini. HP halus tuh. Pro Max apa ada di 14 juta. Tiap hari metiktokan. Kelulusan Purnama ngunggah canangé pang pat. Begitu, begitu canangé matanding, unggah dulu di Facebook. Unggah di Instagram, unggah di TikTok, terakhir baru di Pelinggih. Makanan bertanding. Merejang ini, Bu, ini misi itu. Ini misi live TikTok, hai, guys. Ya, sing guna to dupane dija sanggul timpale bekucing. Kudus lah timpale. Ben, bila desa nyemake. Karena segi empatnya mau berubah. Yen manusia pidan dini segi empatnya kami mau berubah jadi segitiga. Semakin menek segitiganya, semakin wuk bumi ini. Yakin. Yen bunter lantas tapi di pelinggih bunter ada daksina serba bunter. Isine serba bunter. Nyuh, taluh, tingkih, pangi, pis bolong. Terus yen di gamelan gong bunter, yen di manusia nas. Makanya harus beduur ngoyong. Daksina beduur, asal nu manggo beduur. Asal gong nu manggo beduur, nas nu manggo beduur. Asal nganggonang nasib tua apa? Nas jeleng ada itu. Makanya kan, ah, kalau luar biasa semua niki, ini malarapan yadnya puniki punapi antuk, yadnya punika bukan hanya sebuah kontestasi, tetapi sebuah konsentrasi yang harus dibangun. Pang sing megah yadnyane kewala tanpa makna. Yang metaken ring semeton sami, niki pura napi wastane? Puseh napi? Agung. Puseh Gunung Agung. Kuda ada pelinggih di Puseh. Sing ada nama. Yakin, karena ke pura itu mabakti, mabakti kan. Ini yang harus iraga pahami. Kuda wenten pelinggih di pura Puseh Gunung Agung. Apa genisin pelinggih? Napi kawisesan Betarane? Pang sing pocol iraga ke pura nunas ica, kewala sing tawang nyen ane tunasin. Ini penting. Nah, kalau gunane ragane ngrawat pura, tiap purnama ngaturang prani, pang nyidang nyingakin pura. Oh, ini Padma, Ida Betarane mlinggih. Oh, ini kene, Ida Betarane, ah, ini selem di bucu, kecot mlinggih. Pang tawang dong, ada ya, kadang-kadang jujur, itu aja di pura Puseh, di merajan jumah sing apal jak jumlah linggih. Ane apal nyen istri-istri, apal dengan jumlah canang. Kuda ngaturang canang, kuda ngentosin daksina, tapi sira mlinggih, ne menjadi pertanyaan. Makanya raga pang sing agama buta, kedat iraga tapi buta, lebih baik iraga buta tetapi melek dengan situasi dan kondisi yang ada. Yang jujur nih, bos karuan ini tuh, ini akan yang keluarga, yang lah beli almarhum di Gola, ngon keluarga. Di keluarga tuh, di rumah masih tuh. Perbekel, tuh ketua panitia jero bendesa, luar biasa. Ketua panitia, ketua pecalang, ini sibuk-sibuk, adanya belum luwih. Sumerta. Ketua panitia Sumerta, Sumerta, luwih, luwih saja. Ketua pecalang, Lion Air. Orang nak hebat-hebat ini, makanya jangan bikin ngayah astungkara, ini dane sareng sami. Nggih. Sampun rauh niki. Pegang niki, nggih, nggih. Siap niki. Nggih, nggih. Oh, montong apa belulang? Oh, wisuda nih montong gedean dasi nih. Niki, niki, buka, buka. Niki saya, niki saya. Yen nak jerik-jerik, ada kita mriki, mriki, ada mesesek, ada mesesek. Ah, gitu, mata. Ah, gitu. Punya man jadi kotak. Kalau kan pengisi HP, cerut kurang jangan pakai. Kurang jangan terus gini, padahal HP mati, pang milu kan. Ayang dadong lagi itu milu begini, kelimane ngujang dong, buka kunci, tutup kunci. HP isi, isi paket. Dadong lagi gaul 85, umurnya gaul san. Milu senam lansia, impi lagi sepatu robek. Orang sepatu Reebok, sepatu robek. Lu melicin. Weh, berjalan gini, berjalan. Di belakang, weh, seksi dah dongnya menurut belakang. Ternyata leggingnya lebih. Legging beketat lebih amat kisut gitu. Aku membayangkan gitu. Nah, kalau itu satu kesemangan sih lah. Ning lah nyamuk bang ada jam makangan di jalan nama pel. Bener, Pak? Ya lah, Bi. Ya lah, Bi. Sebenarnya. Nah, alit di muka ci, milu nempo-nempo gaya ci. Aja. Raden Mas Kecot Jaya. Raden Mas Tumenggung Kecot Adi Pranama. Luar biasa. Wayah. Dija bin ngalih panggung kéné pragina jak telu karuan linggah panggung. Sing panggung linggah, nak mula moné ukuran purané cuman panitia nyidang alih tetelu ge. Bos mal telepon. Eh, ci sing perlu ngomong panitia né donatur, coy. Gumi Sobangan donatur. Cek, cek, cek. Alih sama dong, Mas. Pang patuh, pang patuh. Kadén ci tergumin ci, pang telu, wéh, kamu cepok sing upah ci. Ini Sobang pang kuda dini ko, di Wantil ni bo. Bo, deklarasi pidan. Pidan dini. Mangku Pastika Puspa Yoga menjaga Bali. Pidan, pidan ko. Wah. Sudah dini, dini, tumben. Bulan Oktober, karya bin di pura. Oktober, malah kamu kantor aja. Tadi jero bendesa, ada kayu tuh. Apa? Suar yo. Suar. Coba suar yo, kan kayu yo, kan kita di kayu suar. Suar itu sinar. Oh, sinar. Makanya bersinar dia menyala, wih. Nah, sing gedé. Terus tadi Oko. Oko Suaryo. Suaryo. To ané dadi MC to wangi. En. Komari Sudo. Sudo. Oh, Sudo, Sudo dah. Pegawai pemerintah. Oh, terus sekali ini Bapak Kadis yang akan bilang seperti ini. Oke, bagaimana? Bapak jangan duit kok. Bapak ini akan seperti ini. Teko nomor 3 langsung ring Bapak, Bapak ngajak, ngajak. Apa cang abang? Dia baju biru tuh. Kadén ci penyiar RRI tuh. Cang ini nyehen cang bedudu teko terakhir tuh. Ingat. Ternyata nganggah Sumen Deni ini, Ci. Nah, ci macem-macem. Gumi Sobangan, coy. Cang lek di cang ini, cuma di tengah coba gini. Oke. Oh iya guys, sengap nutur. Eh, gumi Sobangan ini ci gedé tutur. Nih, mana nak menang-menang gedé-gedé Cina blok-blok ini nak wikan-wikan nih, coy. Nak sukses-sukses nih. Latihan menjadi lemau. Baik, ci Sobangan ci gedé tutur, weh. Wuh. Lo berarti di gumi Tabanan ci gedé anu tutur. Eh, maksudnya? Aja nih, nah dini dia ci tutur. Ke pura harus nawang pelinggih. Memangnya saya nawang pelinggih, saya buang ke pura, weh, weh. Maksud ci tu main, Dul. Hah? Di Tabanan, Dul. Tabanan, Dul. Upah apa cang sing taén? Dija cang pentas jadi tidak boleh gitu. Makanya tidak macam-macam di gumi Soban di orang tu, dija ci tinggal. Tinggal ci tu ibu tu mau kebaya, mau topi tu. Sing harus inovasi tu. Iya, adi mik cah tuun tu. Ni pening ada niki tuun dengan suara. Bit, bit. Wah, bit, pening. Ah, tuh. Ni baru mes. Ah, dan niki tuun pakai imbang. Pun, nggih, suksma. Bukan sound system. Tuh. Penonton ini berkelas. Oh, yang musik kresek-kresek sound system. Karena berpikirnya sing rakyat keblong nyanan cang berpikir. Sing, gitu. Sekali ini nak penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas B, kelas eksekutif, kelas A. Kelas ekonomi. Ekonomi beden lagi. Kelas B. Mau siap. Eksekutif. Mau cucu. Kelas A. Oh, selat langsah. Cara mau karantina ya bodoh. Dija ci ngalih gumi sugih cara Sobangan. Macelep ke WC sing tadi nyaluk sandal, ya mara cang macelep, yeh, makemong kan. Langsung cuma ke sandal apa. Daripada badé sing ngomong macam. Masih mending dong celep ke WC, yeh, makemongan di umah ci WC di pura pintu kebiok. Pintu kebiok sing deh ya. Tuh baru buka cowok biok. Nah, biar gitu gumi tapi kan luar biasa. Sobangan nyaman cang di ini sih. Masa? Iya. Kepala desa tuh yang manji dong. Bekel. Bekel. Bos, bidan, aku meraga dewata dah. Oh, beli tawang nyamuk ini minjem dong nang di bis kan. Iya, kan pasti gitu. Aku mungkin nyamuk, nyaman jadi ini nyaman. Memang gitu. Iya, kan pasti. Iya, cang mau orang ya jero perbekel sana. Iya. Oh, perbekel, udah nelpon. Bos ke di pura ngapa? Iji jam aja mah. Ini. Eh, lewat-lewat main tengah nih. Oh, di belakang pun kau tuh. Itu ke mana kunci? Oh, lah kunci perbekel kene jam kuda ke pura, sekitar jam 7 nih ya, itu. Di sini lewat belakang, hati-hatinya. Nah, di jembatan ini kene. Tengah tuh, tengah tuh. Tengah saja tuh kita ngebel gitu. Oh, liwat yang jam 7 kamu. Oh. Itu telepon cang perbekel beli yang boleh ini gitu. Ada telepon jadi. Mau ngebel. Maksudnya cina mundur itu becit-cit dan ngebel. Sudah. Bisik. Wah, menggandeng lu. Oh, jadi rajin pada ilmu tolih lagu sugro di tiang menawi dan Gusti Suryo niki ring Sobang Laksama niki kangin kauh nyaman yang matur. Nah, dan geni itu pada lebah tegeh niki. Niki gede kudu, Bu. Kerauhan dong. Ragane beras, kalau gede nih gede saja sih. Wah! Wah! Gede aku beri, beri. Makanya kene luwih bumi Sobangan, duk kapan ngidang wangun yadnya gede kene, duk kapan ngidang wangun ane madan yadnya kayane ben bulan Oktober. Karena apa? Persatuan masyarakat ini luar biasa. Sekegong. Mara dipi latihan begitu canggih gamel ini, ini adanya sekegong sancita karma pala. Apa Loki? Apa yang penting maju? Kalau itu hebat ini sih macam-macam. Sanggar halo ada. Halo, apa? Akah Loki. Penyanggra luar biasa dini tondén zaman ngorta beteko ibu PKK ada cang suster ngesot. Sing pati ngenyuh kéné keset aja. Pak, niki wédangé, Pak. Ibu. Nih, gitu-gitu nak penyanggra dini tuh. Hebat. Lingsir-lingsir konyang ke jero bendésa, kepala désa konyang, kamu kéto nyanggra, sing cara di rumah ci yo. Orang ci ngayah ngrenguang sing ada. Kan itu berjalan, Pak, dia di mana jauh, nah, gitu aja. Ini lah berjalan, baru dia, ih, pergi tuh, pergi tuh, jajan. Ih, Bapak pergi tuh, niki parkir, parkir, tas, Pak, itu jemang tas, niki tas, Pak, oh, untuk ini saya, Pak, nih, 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 ada sing maan bagian sandal aja, Bu. Gitu dah itu. Ada deh ini pengayah luar biasa. Inggih. Cedok aku keburu. Mémén dini. Mémén dini kurenan masih dini. Si bisa berkembang hidup itu. Udah gitu, ah. Ini tadi begitu aja main dini. Nah, kalau gitu nih alit-alit Déwa Ratu, Léko. Kesenian dijo, cikali kesenian luar biasa. Jegég-jegég, bajang, jegég-jegég, ibu-ibu kedas-kedas. Kéné nah sayang ajak kurenan. Kéné di Sobangan ngerti né madan kurenan. Sing cara jumah ci kurenan ci ke pura jeblono tuh jenengé. Kéné nah sayang kedas-kedas tuh ngaji. Aja nah lingsir kedas tuh. Sing éngkén lagi kurenan ci jegég deh. Omong ci ngorta kurenan aé mesepuk bungut ci kurenan ci mapayas deh. Jadi sing ngerti. Éngkén. Mapayas nak bisa nyejer kurenan ci, sing kurenan ci baru bangun monotan bisa ada mah. Iya. Oh, dija-dija nah lo gitu ya baru bangun tuh. Bawa dia masuki kan malu langsung ke pekan, belum pekan ke bon yo, bu bon baru ngurusin panak onyang mari matus. Kurenan caleg. Éngkén. Baru bangun di meja rias, ke pupur. Piwung. Lipstik, spesialis, baru kamar mandi masuki. Ini sugih kurenan. Iki begitu, Pak, pupuré telah ada tepung teriguné pol-polan. Loh, saya, nah, ini di Soban jegég-jegég. Kenapa nak jegég-jegég? Apa? Karena nak lanang-lanang, ini rabin-rabin ini konyang mengerti di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Itu ada nyayang lu. Yadnya ini apa kan di lanang anu? Apa? Tapi ini wangun malu, tapi ini nak lu tau. Angkel ngaji nak lu. Tadi ngaji lanang-lanang ada, lanang-lanang di muka. Nih kan, nih kan beberapa, nih lain maunya istri-istri. Tuh tadi ngaji nah istrinya mau semir lah kan, tuh tadi ngaji. Siapa semir? Nih. Rambutnya ke bandara tuh. Apa? Tuban. Ampun, dia sabar. Kuda mangkin yusa. Yusa kuda mangkin. Yang lemah niki. Orang lemah malu sing percaya. Kuda 90. Kuda umur dia nyanyi. Ci benang kada ci hidup kan ci umur motor. Sehat saja no. 90. Hari dingeh punya tiangnya. Hari pirang kita nanjak nalingsir. Pirang, pirang. Hari nggih. Kadang-kadang sing ngerti bahasa halus, dingeh, dingeh. Nyidang kéné nu. Eh, senam kéné, senam. Apa kadén ci? Senam lansia. Lansia itu berguna. Siapa bilang? Meh, nyén banten mau kadén kuangin nu. Dia mau ditambah sih, dia mau dekorasi. Kuangin gedé. Ah, ya mau gedé kuangin, mungkin gedé Betara. Ini dekorasi ini nak orang. Ajak keluarga mangkin munggahang kuangin. Ah, keluarga mintip. Oh. Makanya gitu, dini nak saya kan kurang makan jelas di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita. Iya, maksudnya. Penting bagi kayak gitu, sayang nak lo. Sing jero. Yén cang sayang ke kurang dah. Sayang. Eh, cik, lagian bagi ilmu nah, merasa tidak kenal di banjir. Yén sing ulian kurang cik, kéné sing tidak ilmu. Kurang cik 50% rezeki cik ulian kurang cik. Bungut cik, kan cuma obat apa dini mendem tuh dia ngisip awang cik ini dia nak lo. Semang iya ngepel, iya nyakat, iya manting, iya ngurus panak cik, iya ngurus anak tua cik. Teko cik pedau tuh cik. Weh, Bu. Yang saya depan, Bu. Kurenan, lo kén mau. Kurenan cang mula rajin kayang mantingang celana ci kurenan cang. Ya celana itu pada ke kurenan ci. Kurenan cang mau jadi laundry. Aduh. Ibi kéto kurenan cang, "Pak, Pak, Pak, nawang sing di Tompel." Kurené malu mantingang celana di laundrynya mama. Misi bulu celana. Ci fitnah, ci. Ada sing belum kukuris. Belum ini dekat. Makanya kita belajar masih sayang aja kurenan. Yén cang sayang saja. Iya sih sayang. Udah sana milu di mobilnya. Oh, adi saya ajak ci duun. Sing, gua ajak jalan-jalan di Blahkiuh. Wih, ke Pekan? Ke Blahkiuh. Ramé itu. Sing mall, wah, ramé saja, mau gelut kan itu. Dia dagang gelut. Dia dagang. Romantis sih ya. Sayang, cinta. Berarti gelut. Pintu lebar mau genep beli. Sini mau dapat telur, Pak. Nah, cuma ngamah dia pakai. Si belum timpal hantu, ci. Apa? Dedemit. Yang penting kan cang sayang. Iya, iya, cang yang kurenan cang, kurenan ampura nggih, Bu, nggih. Ibu-ibu ané wénten riki kantun natak lima aja rabi, Bu. Kan serius yang mendakir itu bungut ya, tahan aé. Tadi Bu natak lima aja rabi, Bu. Hah? Tadi? Oh, di kita, nah, ini baru luar biasa. Iya. Iya, kanti ibu-ibu ini kari natak lima aja rabi ini, nuk céméng, Bu, Bu. Kurenan tiang kurenan, Bu. Iya. Uling gak komplit segala kain, tapi sampai detik nih, kurenan tiang nu dua kali pis. Bunga bisnis, Om. Sing. Milu-milu trading. Sing. Milu online. Sing. Milu UMKM. Sing. Kurenan dua kali pis. Maksudnya? Tiga cang-cang pis bakat. Bungut sih. Sepok bungut. Dua kali pis. Dosen dua kali pis. Gitu, aktivis ada. Ada aktivis. Aktif kali pis. Bungut sih. Di lemari. Bobangan tadi ya. Di lemari sebel sama kamu. Kemudian kalau sebel sama kamu, kandung celana aja belum banyak sih. Gitu hebat kurenan. Yén kurenan cang jujur nanya banyak bang kurenan. Mari kita berikan ya kurenan. Ini biar ini. Sing, dulu semengan kan ajak ke peken. Hah? Ajak ke peken ya ke. Ingat. Bang, Bu, Bang, nggak bisa sirep dia. Bang, Bang. Ya, lah, ya, Bu, Bang, ya, Bu, Bang. Wong wilayah oke-oke apa atas. Lagi. Bulan dini ngaya yang saya berangkat, yang nyambut, yang semua gedé, yuk. Bang, Bang, sini bungkul, Bang, Bang. Boleh lucu yo, jangan itu. Nina bobo, oh, Nina bobo. Yang bisa ulung jadi ini. Sing loko ni pikir sing tu. Tong nanya loko pun nanya lima. Ini bangun gedé aku ni. Ngelah, ngelah, jangan ini, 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 jangan kali ada wis sampai jam. Dipancung, igal, yo, nongos ke lemah. Itu Betara Puncak Kembar jadi apa tuh? Benar, dari besi. Gunung Agung. Gunung Agung. Puncak Kembar. Puncak Kembar. Puncak Sangguran. Ada lagi itu. Gedé, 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 gedé. Begitu, ah. Si pengkuran sih, kan? Sing ngajak ke peken semengan. Oh. Kan semengan biasa, purnama kan biasa ngias. Oh, iya, dong. Jadi semengan, ayo ke peken, Mak. Peken semengan, aku tas gedé itu. Oh. Aku tas plastik tuh. Oh, iya, dong. Banyak plastik, aku tas, beli, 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 kene, beli, kene, beli. Terakhir di dagang canangnya. Iya. Di demak canang nake jelepangan. Oh, Mak, udah canangnya mana, Mak? Di dasar waktu, "Meh, mahal saja, no, jangan jadi kene, jadi Mang Dali, Bang, apa ya, no? Bunga apa deh? Mana apa deh, boleh layu?" Jelema sing nawang nak lu nih, Bu. Iya nak lu tuh mau belanja, nak Bang Man harus metawah, nak. Dia nak lu kan di simpan metawah bisa mencret 3 hari. Sing masalah itu. Iya. Canang tidak sekali, tawah jadi 5 kali, kuda man pati dagang canang. Orin, bener-bener. Cang mau ngorin tuh gitu cara ini. Baik, ya. Cara disengap, nah. Oh. Terkenal kurenannya ini di panggung, gila, ngutang aja pari. Nah, ini benar, nah, ini sing noleh somai. Orin. Dia mau kena mau belanja, mau belanja untuk mentapa lacur yang mula sugih. Ini benar. Untuk mentapa sugih yang mula sugih. Ini baru cak cuman. Bayah canang lagi. Bayah dasa. Nyai sondok nasi. Iya, di sondok kok bener mayah dasa. Cicang sing taén mayah pas-pas gitu. Maksud ci? Iya, di belakang usah. Ingat. Apa mobil? Oh? Parkir sing jalanné begitu, suruh ngajak kuna menék mobil. Paling mayah 3.000 itu. 3.000, nak mayah cang 100 mayah. Kudu kan? 100. Udah sapu tangan dengan desa sami. Ini mara dermawan sebelum, ah. Mayah 3.000 misi mau kalau nyelok kantong, jangan langsung 100 mayah cang, ya bengong tukang parkir. Bengong ya, di bengong, susuk lagi, Pak. Sing yo, nya. Wih, nonyo bayar setengah bulan cang parkir itu. Susah saya kena kiri tukang parkir itu ngelat yang, Pak. Waktu, nah, itu nak ya. Tahu kan, Bu? Jangan ajak kurna nak kadang-kadang pedek. Bayah. Oh, bayah. Bayah dah, sucek dasa sondok masih. Molas bayah. Wih, molas. Oh. Canangé, Ji. Idas. Bayah, Ji. Molas. Memang hebat, salut aja, Ji, kan? Ini molas, Pak, jelas. Bayah. Ceraiang aja. Wih, Pak, bayah canangé cerai. Cerai. Bayah molas gitu, malah belum sengap. Mak bencik aja. Bes juarian ci dadi jelema lah tuh. Orang mayah molas cuma bensin rugi dengan kena. Daripada jadi 5 kali itu molas supaya aja. Tapi cuma mau sana, nah, aduh. Ini lewat kucit ini. Bicara murid ke Bang lewat kucit. Apa? Kucit dan kecot. Ini sih, kan, belum pada nih. Buka. Buka apa? Kucit, kuke. Kuke apa? Kucit kecot. Sing kencang. Kenapa ada kecot? Kenapa? Karena bapaknya, ya, ada bapaknya. Oh, bapaknya badan Sudirgo. Mémé, mana ini, mana? Hah? Oh, di toko mémé nama dagang. Iya, iya, ada asli nih. Wan Nyoman, ini dagang, Wan. Ada bagus ini. Wah, seru jaya. Ah. Nah, ini aja nak bulan, peninggalan. Terus kita ada nasi. Nyoman Sudayo. Sujaya. Hah? Sujaya. Nyoman Sudayo. Kecot. Apa kecot sih, kecot? Mama. Oh, itu mana? Sini boleh khusus. Siapa yang di sana? Nih, sengap nih, hiburan nih beli canang. Man. Coba sih bayangkan, beli canang. Oh, canangnya bayah molas. Semua tuh. Dua ini, Mak. Tadi kan pitu tengah ya tadi nih. Nah, pitu tengah kan kuat, beli canang ngaji nih, dasa. Kena 20 ya, Mak, ya. Beli, yo. Beli tuh, ini, ini, Bang. Ingat. Oh, udah ya? Molas. Molas sudah dua. Pitu tengah. Pitu tengah apa, Bang? Molas. Bang, aja jangan, eh? Di dasa. Kan coba bener. Bener, kayak gini. Bang. Adi bener, gini. Weh, weh. Udah lah ya? Molas. Molas sudah dua. Pitu tengah. Pitu tengah apa, Bang? Molas. Aja jangan, eh? Di dasa. Kalian sudah bener, tuh. Sing ya dua kan hitungan. Sama berangkat urusannya karena sing iya ya dua kecap ya sing. Jangan. Eh, Mas, coba. Oh, iya, Mas. Mas, coba dua, udah, Man. Ada. Molas tuh ya dua sing. Saja, wih. Mabuk. Cocok, kecot ya kucing ini cocok. Wah, mati, Bang. Itu pas pulang, sik, wih, banget, Bang. Sasur banget, Bang, sik. Sik. Ci aja lengah, Bang. Eh, ci, ci, udah, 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 ci, iya, ngerti, sing. Man, busan cuyo dia gombel. Ini masalah canang, jangan. Nah, ya, lah, ini gedé. Ya, nah, anak sampean uyut, kita beli canang, montor kan uyut. Sehingga bener, cakep beli canang. Nah. Gunanya beli canang, canang ini jasa sih, begitu. Konco bejema besi, konco mayang molas, cuma beli besi. Oh. Uyut, ya. Iya, makin macet berapa ya? Molas. Molas dong, ya, wow. Itu tengah. Itu tengah apa, Beno? Molas. Ajen canang, eh? Tidak, so. Ada semua benar, tuh. Beli nih, Jo. Nyemak, beli besi, kan beli, Cik. Beli masih? Beli. Oke, kau tidak order, eh? Bilang, Cik. HP-né kuda, Bli? Nah, cang bebelé, Bli. Beli, cang hidup. Beli, cang hidup di zaman Bli. Beli. Nah, jadi ini orang pesu. Wih, sebenarnya sih orang pesu caranya. Nah, iseng sebenarnya misalnya. Kalau ya, oh, umpatan. Kamu kedua iseng, eh. Ini bos yang dia. Ini tuh mus kayak gimana sih? Cang sing ada ngauk ci, undi aja pesu. Cang ada sing ngauk ci. Udah kok, ci, cang. Gue cang ini kan, mana ci pesu? Nyén pesu. Ci. Nyén sebenarnya. Ini udah cang sebenarnya. Kamu kayak gitu. Sana ngomong jangan leklek pesu. Ada sing leklek pesu. Pesu les gitu, gitu. Leklek pesu. Orin cang kan dia, dia ada orin cang dia dua kan, ada sing engket, dia ngajak jelema kan, stres aja kena mah. Kan mobil-mobil cang, dia sih buka aja dia cang celok. Iya kan aja. Eh, ada ngelah mobil aja. Ci. Dia beli cang lah mobil, udah aja celok. Udah, udah, celok. Udah, segudok, Ci. Cang mencelok, men jadi kena cang mencelok, kayak gitu, ini sih buka aja. Macam punya apa, lo mencelok? Kemudian kan cang mencelok, terus segudok, Ci. Udah, buka, Ci. Sini lu cang mencelok. Ada orang cang mencelok nih. Pintu yang buka. Pintu buka tuh belum tentu, Ci, orang mencelok. Ini orang cang mencelok. Kemudian buka, Ci, pintu, eh. Pintu cang mencelok. Nah, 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 nah. Cang mencelok. Cek, cek, cek. Mana ini? Masalah buka pintunya. Coba aja mikir, yo lah mobil. Buka, eh. Wow. Yo, mencelak. Mencelak ada itu. Sini lo, jangan mencelak. Ini plek, kurang ajar. Ini nah, ini lah mobil, eh. Cak? Dia buka ci pintu. Pangidang kamu celok? Oh, nak pangidang ya mencelok. Tuh, jangan tutup, eh. Oh, udah tutup, Ci. Iya, kan kudu nutup, iya mencelok di dia, no. Oh, nak iya di dia mencelok. Buka situ. Udah, ci milu. Karena mau buka. Karena mau buka, no. Mau buka kayak gitu, masa, Ci? Cang, tuh, dia menutup, dia celok, apa, Bane? Cang, tuh, semua yang mencelok ke mobil, Cang. Yang ngoyong malu. Marah, ada nang orang cing celok ke pura. Sing. Udah, cing celok ke pura. Eh, cang mobil. Ajan mara bang, mara bang, jaja gedong niki, Pak. Nak ngorai niki, niki, Pak. Ada sore dulu sungguhan, kemudian buka ci kotak, eh. Santai ya. Waduh, ya nak milu, ya mau kena milu tuh, Pak. Cang, kenapa sampai cang milu? Karena cang mau kena. Coba cang sama kena, saya mau milu, cang. Makanya ada kena milu tuh. Kena milu udah dia, dia. Kamu lu gitu, kok cang mau bakti kadang-kadang kena. Iya. Gani di pura Taman Ayun ajak muspa. Oh. Kawan ci ajak ke pura. Iya, iya. Ajak penelitian. Oh. Begitu muspa ada si Didik aja. Aduh, saya jadi dia, dia, dia. Sudah ada aja, dia. Oh, cing timbal jauh. Eh. Tidak, kuda ke pura. Iya, kan? Kok dia orang ajak di Bali di sini? Eh, Ci. Aduh, saya tahu. Iya, saya tahu. Cang, mungkin. Hijau. Pas bakti kene mangkin jaga saya kan sarana pangubaktian. I Didik bunga. I Didik dupa. I Didik aja. Sing ide, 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 ide. Kami lupa aja. Itu pamawan. Eh, apa? Ci pesu, dija dong lem batin ci deh. Coba ni pragina liu wikan-wikan liu. Ah. Tuh, Dewa ini, yo. Dewa Aji Wisnawa. Dewa Aji Wisnawa. Ah. Dosen cang tuh. Asal bu kerja tak ada gini, Pak. Makanya gitu. Kau wikan-wikan ini, dija ada etika ciri ilmu. Iya, Sing, sing lain etika, Ji. Di mana? Ini etika. Etika sopan santun. Oh, suba icén misalnya cikotak, sopan, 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 lah. Sopan, sopan santun. Santun suba ya, ada di rumahku. Cik, cik. Luk, cik. Iya, cik. Cik, luk, cik. Cik, cik. Maksudnya dija ada pragina pesu ngobles. Ada yang Cina pesu makeladan. Ada. Apa? Rumah. Inggih. Rumah saja gitu. Inggih. Ada pesu makeladan. Maksudnya? Mun kurang cang kene, adi makeladan, Pak, ngapa pesu, Mak, gitu. Sing, kurang cang matakon. Adi makeledan, Pak. Napa pesu, Pak? Ada cerita. Sing manang. Pesu. Apa nih? Cicing ya. Oh, cicing lah cicing. Lah. Gemrong. Gemrong gitu. Menas, eh? Publik. Cicing lah cicing. Sing buluk lah. Oh, buluk gemrong. Sing. Engkén buluk ci? Publik masih. Oh, das engkén. Publik. Oh, jene gemrong. Publik masih. Tadi punya anu publik. Kenapa bules yang kuat masih menunggu? Ayo, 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 ayo. Lu kemung, payah lu kemung. Ah. Oh, melah buat doli manjit. Ala-ala nungging. Eh, tiga lo, Bu. Nah, sekegong na latihan. Nah, nah. Apa tahu aja sih latihan, kan, mau kamal. Gong Sanggar Aki. Apa tuh? Cakap na pengadan, eh. Aki. Aki Loki. Sekarang Akah Loki. Nggih, titiang nunas ring sekegong Akah Loki. Akah Luki apa Akah Loki? Kenapa Akah Luki? Yuki. Luki. Luki. Luki itu. Ada yang ngomong kertas gue itu. Hah? Gue Akah Luki itu tidak. Betul, itu bunga ciong lah, kan? Eh, yong lah, kamu ni, yong, aku cicing. Oh, ya, ya, ya. Pak Prabowo bau uyut, ya. Pak Prabowo boleh, Pak Pamari Sudo. Eh, Luki. Luki. Akah. Akah Luki. Tidak sangar Alu. Alu. Dia Alu. Akah Luki. Ada jelek Alu. Masa Alu ada kode gitu, cerah. Kamu hamil tuh, Mas. Oke, tiang nunas ring sekegong Akah Luki. Mangda ledang niki ngamel kucing. Mun adanya Akah Luki, ini orang aki jelek kone. Alu orang be. Tengil mah jadi Kang Suling Jalaluddin. Rumah ganteng Kang Suling. Tadi ganteng. Sujenan. Sujenan pro ya. Bos cangkem, bos cangkem. Ayo. Ih, adi bungut tuh mau balik ya. Gamel, gamel. Nah. Nah, nah. Enggak, Ji. Apalang, apalang, apalang. Ya, eh. Sangat jelek iki sih. Bungut konen jadi konen. Coba, merdeka, merdeka. Ngoyong apa ja pedih ci jak cang. Adi jak cang jelék aja. Ya luung ya. Ya, ih sokir, umahné di Gulingan. Lah saka umahné di Kudidi kan tadi jalan bupati. Ih, Sonobel umahné di Baduya. Bungut Doner Pelagan. Umpamané besik né. Mani lali di Baduya kan cetik cedas jauh. Coba sih. Ada madan penabur, ada madan realitas. Apa? Realitas sudah. Apa tuh? Realitas. Kreativitas. Sama kreativitas. Iya. Kre. Kre. A. Ti. Pi. Tas. Kreativitas. Kreativitas. Ada. Kreativitas. Bisa sih orang kreativitas. Bisa, orang. Yén penabuh dini magenep bisa. Oke, si bas. Bas. Oh, bisi apa namanya, kendang Sunda. Oh. Bisi gending, ci bisa. Apa dong? Gending. Nggak bisa. Ringan. Iya, lagu Bang Farid terkenal di TV-TV ya, di radio-radio. Di radio-radio, di radio. Iya, nggak, ini tidak. Iya, nggak, nggak. Penyanyi ini. Pusing sih. Cang, cang, bener. Ini apa? Gini, gini, gini dong. Ada gini dong aja, Ayu Saraswati. Kata orang kan? Ada yang gini. Gini dong. Beda siwa sama sebang gini. Ah, dija, dija. Ini balik gitu dong. Oh, iya, gini. Gini, gini. Di kengkene. Dija beda ada. Ini balik gitu, yang saya, yang saya, yang saya. Di kengkene. Ini penyanyi ini. Ayu Saraswati, Ayu Saraswati. Yang bodoh kan? Yang siapa, yang siapa, yang siapa? Yang mana? Dija, dija. Wayah. Ini luar biasa ya. Dija nih ada. Sing, sing. Ada lu mau beripin tangan saja. Wah! Makita mati. Yang suba mati bakal kéngkén. Masih kéngkén. Yang suba mati hendak mati. Masih kéngkén. Apa judul lagu ci? Judul lagu ci apa? Mati sing kéngkén. Wah, betul. Sing bermutu. Ya, sing berkelas lagu. Sing berkelas sih. Ané tawang-tawang ci lagu DJ Dék Ulik to. Apa DJ Dék Ulik lagi? DJ ada DJ. DJ. Eh, Dék Ulik to koplo ya. Ada lagu DJ-nya. Ngecen. DJ Bulani. Eh, bedén bungut ci kecuh aja dah. Aji sing nawang. DJ sing DJ. Mula cang uli Kupang, oto. Ya, Anton, Anton, kamu bisa nyanyi lagu Bali? Bisa, Kakak. Lagu Dék Ulik, yang DJ Bulani sing ora uli. Sing DJ Bulani, sing nyanyi. Oh, nya kawan lagu ini. Eh, dua, dua. Kacau kami kau, jalan joget. Rap, rap, rap. Rap, rap. Curet, curet. Anu biru deh ya. Anu biru tadi sing awang orang anu biru. Mana kok? Aku udah di mangku jadi. Oh, udah di jero. Aku ngiring lah kan. Dia ngiring. Ngiring itu bener rambut gimbal sedang. Curai, curai. Curai, curai, itu lagu dai. Curai, curai, sementara pokok-pokok. Sengaja makan, beli cabai, ada batako. Ada batako. Sing demen neko, neko. Sing demen neko. Maesa. Oh, udah jalan dah. Ada. Habis ini. Horny ya. Bisa juga. Bisa. Ini kayak gini nih. Peteng-peteng umah sepi. Udah ada candol juga. Itu masih mau kunci begitu kamar mandi. Dapat yang lain itu. Wah. Ini makan dia apa makan? DJ Maesa, Maesa. Apa Maesa? DJ Maesa, boleh. Aduh, ada cek, ada tawang gini. Ini penyanyi Uli Bélég bisa Bagus Juari. Bagus Juari. Bagus Juari. Oh, Bagus Wirata. Selem, selem badan. Badan cara ada. Oh, gumi cara jani sampun adila aksi, apalagi main gengsi. Meo, meo. Licin. Bagus Juari. Judulnya apa? Seleb, seleb, Bang. Gedé nih, ya. Aduh, ngideng, beli ngideng, lagi sisi. Cara bandingnya, tapi gini, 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 gini. Aduh, ngideng, beli ngideng, lagi sisi. Nah, ini maksudnya, Mas. Nih, bojog tuh sing Bagus Juari. Gus Jodi. Judulnya sing salib-salib, kok. Salib di begolan. Beli ngideng, beli ngideng, beli ngideng. Si, si. Si, nih, udah, nih. Dengan jok, udah, nih. Aja tuh sing bisa. Bisa, Ji. Sekan. Udah, sebenangan dulu, Sofi. Bisa mah gending. Belum mulai, teman, belum mulai. Liwat ka dingkluk, dingeh ketik, itu naik. Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oh, dia kan gitu kan? Oh. Oke. Oksigen. Oksigen apa? Cuma ada Jepang. Once again. Oksigen aja di asmat dong. Ah, oksigen. Oksigen. Si ngomong si bisa oksigen. Oh. Di kayu mas dengan. Kayu mas apa? Mau periksa tuh. Puskesmas. Aja ya, Nina. Dari kete. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Ngitung dalam hati ini, nah, ini. Lale, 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 lale. Tek, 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 mulai. Iya, nggak, without melody, only tak, tak, tak. Sekarang daftarang iban Cina di Ciko Maria. Apa dong? Kremasi. Tadi, tadi tek, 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 iya nih, tek, tek. Hah? Without melody, lawan-lawan nih, gak usah bungut jadi. Saya nih koordinator. Coba, coba, coba. Kamu nanti dipecat sama aku. Pecat sama aku, itu kunci. Pecat sama dia gitu, lain. Nanti kamu nih sama dia dipecat aku nanti. Yang kunci sing lakurna, cuma pecat. Yo, nah gitu. Rago aja nyamuk ke diri tadi gitu. Semeton titiang niki sebangan. Ampura niki sebelum niki magending tiang selak niki, Bos. Niki pemain keyboard titiang niki cingak nggih. Dados niki ilmu ganteng niki. Ragane mangkin sedang bersedih karena wau niki ragane pindah ke Karangasem. Iya. Duda. Duda. Duda niki cerai. Niki lah pokok siki. Nggih. Tapi titiang nunas siki dah sapa sira kayun. Niki barangnya kari press. Tapi tiang ngubuh niki sampun 10 tiban tiang ngubuh. Ngajak. Tiang ngajak selama 10 tiban niki, yakti, yén ini kesuksesan sampun sangsaya. Dari nama? Nama dari Wiwin Setiawan. Kalau di Jawa, niki asli Jawa niki. Jawa Hindu yang ada di Alas Purwo. Tepatnya di Desa Tegal Delimo, Kecamatan Pondok Asem, Banyuwangi. Niki okan jero mangku ring Alas Purwo, almarhum, almarhum Bapak Suwarso. Mangku Suwarso. Niki dari Jawa, kalau di Jawa kan keni pada nama Wiwit Wawan. Kesuksesan di Bali dados arranger di salah satu nyanyian nih anak-anak. Rare Kumara niki arranger nih. G Voice. Musik G Voice niki. Madué studio gedé saja. Madué kos-kosan 14 kamar di Sidakarya, Jalan Pendidikan. Pendidikan, nomor 58. Madué ruko papat di Sidakarya kalih, maséwa kén showroom mobil. Di Dalung malih kalih. Laundry ya, laundry. Nggih, né di Dalung malih kalih gedé-gedé. Pokokné niki sukses, utangé gedé nembé gitu. Sensitif tuh, Ci. Utang satu aja. Aku nak mikir nih ke masalah uang, masalah utang itu bisa dicicil pelan-pelan. Tapi yang jelas niki orang yang taat beragama. Di tengah himpitan dan gempuran agama lain, dia masih eksis di Banyuwangi mempertahankan agama Hindu Jawanya. Yang kedua, semeton titiang Wiwin Setiawan ini sangat paham dengan budaya. Ikut acara-acara budaya Jawa dan astungkara sampun lima kali disunat. Ini pinamone kan bisa. Jero kutil. Nen, ayo. Enggak. Jangan dicurigai, Cina. Tadi curiga. Sejauh itu Cina lakuin ada apa dengan kamu? Nah, coba. Eh, begini. Eh, sekarang ini. Ini naik Ira. Oh, sekedar ini di Sobangan. Hah? Ngatur yadnya bersatu bersama. Hah? Jadi lihat gua baca aku nanya. Mana gitu? Kan luar biasa tuh. Hah? Kerja sama nih. Iya. Aku contoh. Contoh iya. Bareng-bareng gini. Maksudnya? Oh, ci bait satu, bait dua, cang ret. Oh, cang milu. Milu. Nah, ci bait satu, cang bait dua, ret. Ret, nah, oke. Oh, ci di bait satu lah. Oh. Ci bait satu, cang di bait dua. Cang ret, nah, nah. Cang di bait dua mulai. Cang di bait dua. Cang bait satu. Yo langsung. Enak kan begini. Ih, nengil. Main. Satuané ragat kerani. Boleh, jangan meyakini. Aku kerawan. Belum aku. Ulung ini bos mah. Sira niki sira. Sira Fatih. Kan kénten kan maksud yang nyén, nyén. Nyén Fatih. Punapi, punapi. Ada sing punapi jadi makanya nganggo kompor gas. Kan kénten maksud Betara. Betara tawang kemudian. Itu sih cara mengatasi kerauhan. Yén ada nak muani gini kerauhan di zaman milenial gini kan. Iya. Ih, ada cewek seksi tuh. Eh, cewek, cewek. Langsung. Halo, sadar. Ya, silakan. Untuk lagu apa, apa situ tuh? Mana cang, cang main satu. Nah, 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 nah. Oke. Si siapa? Langsung udah kedua. Oh, saya milu. Udah milu, tapi baik, kedua langsung. Siap, siap, siap. Siapa nih pertama ini? Kedua, nah. Dua, taruh, taruh. Dua, taruh, taruh. Dua. Mas, dua. Ini boleh sih, bocah. Yo. Lagi. Dua. Du, du, du. Sing, sing, du, du. Du, du, du. Buat pesak, buat pesak. Buat besar, ada ci tunjang batal, ada ci. Aku. Eh, keluar, sok. Ini, ini, ini. Dua, taruh dari lambungnya. Dua. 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 Ini buat, sok. Lo niki malih. Sira, sira. Ibu ten wénten. Aji, Aji. Kenapa aku nagih? Oh, ya, Aji, Aji, sing ada dadoh. Dadoh. Bekah. Bisa nawang, kawan di mana bisa. Inggih. Kan udah dalam jadi. Hah? Bisa juga Betara menapak pertiwi. Hah? Ada bu gitu. Ibu, udah mulai langsung mundur, Bin. Tadi mundur? Sandal nih, keles. Ayo, di sandal. Eh, cai, cai, begini, nih. Lagu terbaru itu. Uli kéné, Sulendra. Oh, bener. Ada di YouTube itu. Lagu terbaru mara ibi ungawit. Sulendra Kecot Jaya gitu nah. Suan Jaya nih, ya. Batis kecil, terus ada. Batis kecot gedé. Kah, kah. Putih gitu tadi, putih. Putih. Selem deh ya. Putih. Tadi putih. Pun gua katin. Judulnya Susisawati. Sulendra Susisawati. Tinggal ada. Dia nak dicunguh jangan. Bawa kaki. Ada boleh kan ada lepas. Tapi gue bisa nih kau tuh. Bang, iya, ratu rani sami niki wénten ring Sawangan. Kita akan menyanyikan sebuah lagu terbaru saking Dipa Lydia Sulendra. Niki dari daerah Sukawati dengan judul Susisawati, spesial untuk semua yang saya niki. Kena sebenarnya cerita niki. Sulendra melenes anak. Aduh, Pempek. Belakang ibu nih, Pek. Pesan. Mobil baru, kaplingan baru. Jeg umah baru lantai tiga, jeg celana, wéh. Eh, nah, gigi saya cuma obat kabeh, jelek cerita. Aja. Dah, ci acom nih, lemo. Sak sekat lah, kalau kene. Udah nih, satu. Ini dulu. Angkat jadi kasus yang waktu itu, kena ceklemes. Ibu-ibu atau sebelum bungut saya jadi ganteng. Ah, jangan bos, bos naps. Yuk, Susisawati. Ya, Mas. Susisawati, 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 Wati Susisa, Wati Susisa. Cang, iso Susisawati, Susisawati, eh. Ini apa? Lagu anak aku orang kesidan. Apa nih? Ais, Lecen. Niki Crit, Niki Crit. Eh, baru nih. Niki Crit. Mana gua? Hijau dong. Ya, di mana? Sebuah lagu dari anak muda kesidan yang judul Niki Crit. Niki cerita sahabat tiang. Sing niki cerita. Niki cerita. Ada aja lagu Idara nih, Mas. Ini serius. Iya, Idara. Idara, Idara. Ini lagu baru. Idara spesial untuk Odah nih, benar juga, nih. Yes. Nah, lagu Idara nih, atur dia lagu Idara. Dia gitu. Lagu Idara. Ida Ratu saking luh. Oh iya, jadi gini caranya. Cang ngelah penari joget. Serius? Panggil sih. Joget nih mara lulus dari Amerika. Oh, wah, ini jogetnya. Kecot ya cedok sih. Ini baru ada pasangan kece. Kece. Kecot cedok. Oke, kita akan panggilkan penari kita yang cantik jelita. Berbahagia, inilah penari joget. Sudah dua kali seri, empat kali kalah dalam kejuaraan lomba ulang tingkat provinsi. Dan juga lomba juara satu lari karung tingkat PPK. Segegong alu. Lulus menggambar. Ini Bang Bikul. Ya, kita banyak ya. Mit. Ini apa? Siapa namanya kamu? Siapa? Maika udah sekolah? Kelas berapa? Sama kayak. Kamu kelas berapa? Aku mau peci. Aku udah kelas 2. Dia namanya siapa tadi? Maika, aku Ayu. Ini siapa? Ini siapa? Ini Cinta. Cinta siapa? Cinta Wang. Kamu tadi namanya siapa? Maika. Aku tadi, aku namanya beda. Siapa? Main naik itu. Suka, memang suka ngigel joget. Pasti cita-citanya apa? Mangku. Cita-citanya apa, Maika? Hah? Oh, dokter? Jangan jadi dokter. Kenapa? Jadi bingkil aja ya. Eh, dokter itu no bingkil jauh lebih. Eh, bagusan jadi dokter. Eh, saktian bingkil. Bingkil. Tuh kan, ini kaca mati apa cak ke dokter, ini kaca gelap apa ke dokter bangko. Oh. Dong RK kita kayak 2 tahun mati apa bingkil hidup. Sakti ya mau bingkil. Kaca nih gelap apa ke dokter mati. RK kan 2 tahun mati apa ke bingkil hidup. Kan kaca mati kan sing ke bingkil lo mati. Ah, bisa bingkil lebih sakti daripada dokter. Eh, kamu kenapa itu? Kamu di mana itu ada nak lo tuh belum sifat jingleng gitu. Kamu hamil? Ya, aku sebenarnya. Kok kamu pakai rok? Kan nggak boleh pakai rok itu. Kan nanti nyungklit nanti. Nanti kan dia baca ya, itu tanda-tandanya lagi cukup ya. Ya, aku nggak dikasih ke pura tadi sama mama. Kamu jangan ke pura, kamu men. Ini kamu men. Ya. Eh, kalau men nggak boleh ke pura. Tapi di rumah pacarku men biasa ke pura. Men apa? Men gedé, men. Nah, sekarang lagi men baru dari tadi pagi sedang sakit nenekku. Terus gimana sekarang? Aku tadi maunya ke pura pakai kamar lah, enak aku. Soalnya aku kamar mama kan ada Softex. Terus apa dipakai? Aku pakai sambu. Pakai kamu. Pasti kamu bingung lihat gua begini ya. Nanangmu sudah ngoreng tuh jelas. Eh, suun, men, lek ati mani betuun, tepuk jak cucu lo ini. Ya, makasih ya, Maika ya. Tepuk tangan untuk Maika. Gimana, kamu mau pulang apa nginep ini? Pulang ya. Jangan pulang dulu, belum meluap, ini nak kebun ya. Ya, Maika, sana naik balik ya. Siap. Maika, Maika. Eh, sana ada pulang. Maika, Maika. Nah, kemana, Kak? Yo, sebenarnya Liduni kan setuju sih, Ci, magening lagu pop, wak rago di pura kesenyana. Pesangian gitu. Nah, dia. Kenapa? Dia pegang. Aku di sini, jadi ada. Gak apa-apa, ini aku aja ulang dulu. Ah, kena bulunya. Kamu miring kan ada yang penontonnya miring ini. Nah, aku mau beli silet, nanti habis main aku kuris dulu. Kamu kenapa nggak tegak? Ini anaknya juga kejepit di sini. Kamu ada anak? Ya. Siapa? Saya. Uyan siapa? Uyan Bongan. Yang malu masa lu Santi pakaian kini? Nggak apa-apa, ini kan hiburan. Oh gitu, nah, nah. Om Santi. Eh! Musik, musik, musik. Oh, inggih. Mapinaweg titiang Ratu Dané para semeton titiang sareng sami. Oke, coba. Gedé, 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 gedé. Ring galah sané becik puniki lugrayang titiang saking Sekaa Santi Clegon Tongas ngaturang ayah gegitan mangdané sida nekepin mungguing sajeroning yadnya duéné niki. Karya ngenteg linggih, mapadudusan, taur menawa ratna, ping kalih mapaselan. Dumadak dumadik sida labda karya sidaning don. Sané mangkin titiang wénten ring sisi kiwa titiang, inggih punika. Om Swastiastu. Oné. Ngomong sekali. Wénten pinaka wargi duéné ring jagat Gulingan. Inggih punika Profesor Doktor Dokter Insinyur Ketut Sokir Ari Sujana. Om Swastiastu. Pinaka pangwacén. Titiang Insinyur I Wayan Agus Golden Sengap, DSP. DSP. Dosén sampun pecat. Pinaka paneges ring sisi tengen titiang inggih punika Bapak Profesor Doktor Dokter Insinyur I Komang Tompel Adi Pranawa, MSi. MSi. Mahasiswa sing inget. Pinaka pangiring. Sing paneges. Cang paneges. Paneges, paneges. Sing ada. Artinya ngerti, Bu. Maksudnya? Coba gitu. Pinaka paneges. Inggih. Sané mangkin kawitin antuk gita santi pupuh sinom. Terus kawitin. Sinampura. Nah, pangaksama. Pangaksama. Ya. Swastiastu. Atur titiang. Pamiarsa sami. Ratu Ida Dané semeton titiang sinareng sami. Pinaka pamurwakaning atur lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Mugi lédang Ratu Ida Dané sang panodia para bakta sinareng sami. Sang rauh minakadi kaulan Ida Betara titiang. Dumadak dumadik ngampurayang maka tamet atur titiang. Adi kunang-kunangan arung sasih, mangda nénten titiang kabaos kuping ngliwatin tanduk. Nunas geng pangampura, maka duna langkung amek atur paribasa titiang, ritatkala titiang nyulurang parikrama ning utama niki. Aja, aja, ke sana aja. Cang wai, jangan. Aja, nih. Oh. Ini ada Sekaa Santi, oh. Daripada ci repot, muang nolé doang. Itu tadi bilang, cang. Jajan. Kok gitu aja, nih. Ini gini, nah, aku kenyal saja nih, ungkep, Mas. Oh, sih. Siapa lagi besangan? Sesek. Si Dijo kan lebih apa? Betawang awak mana minimal 34, 36. Sok mau. 30 B. Kenapa raga mau pakaian kéné? Apa? Tujuannya kéné. Nak mula menghibur masyarakat. Oh. Kemudian perlu raga menghibur bakadi nak kedék. Sajeroning yadnya mungkin kegedean yadnya mungkin seni yadnya né tunas apa? Apa tuh? Nunas ijo. Nunas ijo. Nunas ngidih ijo kedék kasujatian nak nunas kedék yang makejang. Rikalané banyak kedék makenyem niki mawasta yadnya mamargi antar. Sing ja ulian banten gedé, sing ja ulian liu sulinggih munggah, sing ja ulian bek masang tetaring, sing ja ulian onyo pelinggih muastra, yén raga ruwet ajak onyo sing pragat yadnya. Sing ané madan yadnya utama. Cék. Papat dasarné. Apa tuh? Sik, abesik ada né madan kemauan. Ada nyat mayadnya apa sing? Ada nyat. Nomor dua. Ada né madan kemampuan. Apa tuh? Ada sing modal, ada sing jinah, ané lakar anggon mayadnya. Nomor telu. Ada nganutan situasi dan kondisi, bepatuh hitungan apa sing, suasana désa beluung apa sing. Nomor empat. Nganut né madan sastra, ngenén dauhné apa sing, ngenén déwasané apa sing, ngenén sasihné apa sing. Ada madan upadana. Upadana. Upa ngelapis apa sing. Oh. Ada madan upadésa. Upadésa. Upa tentrem guminé apa sing. Ada nomor telu ané madan uparengga. Uparengga. Upa ngelah sarana apa sing. Nomor lima. Ada nyidang ngaé upacara. Oh, angkala rikala ada nak upacara kéné, lan anteng-anteng ngayah jak makejang. Napi mawinan sakadi punika, bin 35 tahun mara tawang yadnyané bin. Yén jani iraga sedang truna, iraga suba tua, sing iraga seken mlajin yadnya, sing nyak ngajak cerik-ceriké ka pura nyingakin yadnya, bin 30 tiban, bin 35 tiban, sing kal nawang kénkén pepetek yadnya. Angkala rikala ada topéng sidakarya, akan disebut topéng juk-juk atau topéng juk. Alih nak cerik, apa tetujuané nak cerik, alih adi sing nak kelih, alih mapan to dadi upasaksi, benan iya inget. Angkala ditu makesiab nak cerik, mih tiang inget pidan kan cenik juk ké topéng sidakarya, to bukan karya pidan kak wangun yadnya. To tetujuan. Nah. Kalau ada upasaksi kisah lari pinaka upasaksining yadnya, nah, makané sida nulus ikanang upakara. Oh. Pang nyidang nglantur ri wekas né generasi ragané, né lakar rusak pang sing kénkén. Kénkén. Pidan yadnya sing tawang amongkén, jani amongkén, pang tetep sing perlu yadnya to gedé. Oh. Yén setiap tahun raga ngedé-ngedénang yadnya, omen raga nyidang ri wekas. Angkala nang orang agung ikanang upakara, yang tan tulus ikanang idep, yata kinaran kuéh rimbit tan tinolih. Pak Agung juga. Apa Pak Agung? Gedé ja yadnya, gedé ja upakara, yén sing dasar ban keneh tulus ikhlas, sing masih ada gunaan yadnya. Angkala ngiring semeton titiang sareng sami riki ring Sobangan. Wénten yadnya riki ring Pura Puseh, ngiring dapdapang sareng sami. Gumantiné napi? Mangda sida sareng sami ngemangga katentreman, lanas lanus sakulawarga, paras paros asanak aputu, tan arepan asesana. Satu, dari saudara sareng sami nunas pangampura, sampunang mangkin mangda titiang upaha, bénjang dados, bikuan dados. Kayang bulan dina bin min pok kenapi. Nah, titiang ring Joko Thomas lengkap nalon madué. Nggih. Bondrés wénten, topéng wali wénten, nggih, wayang lemah wénten, kompor mayat alon wénten. Orang itu di Bandung. Angkala ring kanyakan mangkin, titiang rauh mriki dumun sedeng aturayang. Menawi nggih wénten iwang, atur pelaksana titiang, rikala titiang aturayang, titiang ngusung agung pangampura. Niki nak wadah anggé gegonjakan, dumugi sida ngobat capek kenyel aja makejang. Leleh sajeroning pikayun, nggih, laksana niki anggén nyeri kurang manah. Niki titiang saking Gunung Mas, titiang Tompel. Sengap. Sarengan antuk wiwit taler segegong alu. Nglungsur pamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Semua alon-alon ring